Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӑйлӑ ҫил тухнӑран Чӑваш Енри 4 000 ытла ҫурт электричествӑсӑр тӑрса юлнӑ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫил ҫеккунтра 22-23 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Ҫӑлав службисем муниципалитетсенче ирчченех ӗҫленӗ. Чӑваш Енри 11 районти 39 ял ҫутӑсӑр ларнӑ. 4 000 ытла ҫуртри 11 300 ытла ҫын тата 3 социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект. Чӑваш Енри патшалӑх синкерлӗ лару-тӑру комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, электричество тытӑмне юсаса ҫӗнетме 15 бригадӑпа 17 техника ӗҫленӗ. Раштав уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ирхи 8 сехет тӗлне кашни киле ҫутӑ ҫитнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗ те шар курнӑ, вӑйлӑ ҫил 5 хутлӑ ҫуртӑн тӑррине илсе кайнӑ. Телее, инкеке лекнисем пулман. 1989 ҫулта тунӑ ҫуртра 110 ҫын пурӑнать тата 20 ача. Вӗсене пурне те вӑхӑтра пулӑшу панӑ. Халӗ сӗнтӗрвӑррисем ҫурт тӑррине тӑвассипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫуртра ӑшӑ, ҫутӑ, шыв пур. Ку енӗпе чӑрмав ҫук.